ja must, kõik on must. Aga siis, kui sa seal südalinnas, selles metsa vanalinnas kõnnid, eks ole, siis no ei olegi, ei ole 10 meetrit, kui ei ole mingi sellest õdusat kohta. See on tehtud täpselt üks ühele. Tegin foto, läksin peatuspaika, siin pole maalima. Et kõik see, need kolm kihti vanameest seal, siis need kihtid noored tüdrukud ajasid, ka mingid oma juttu, eks ole. See on täpselt üks ühele tehtud. Nii sama jääga, midagi juhtub. Kas on mingi muutus elus olnud või mingisugune, mingi asi, mis inimese suunab teise, otsima midagi veel endale. Või ta on see, mida ta teeb natuke nagu villalt või midagi ta olema inimesel. Ja selle naisel on meil oma lugu. Ta oli nii uhke, et ta selle kilve istus, et teda keegi maalis. Veel 3 kuud tagasi oli ta 40 kilo raske. Saad sa aru? Ta oli nii uhke ma keha üle. Ja ma võtsin teda maalida. Mul oli ka juhtus nii, et mind lasti tööd lahti. Esmu siis ütlesin teile lasti. Ja mind on 3 korda tööd lahti lastud. Ja ma ei äbenes ka kuskil, ei teleka ekraani aega lehtedes kuskil kirjutada. Ja lahti minu enda pärast. Ja eks ma korraks oma kukkusin auku. Ja eks ma ujusin siis välja ja ujusin palju kõrgemalt, suuremalt välja. Ja võt sellest august läbi käimisel, ma leidsin, et ma ei saa tegeleda ainult ühe asjaga. Äkki on veel kuski miski asi, mis mind huvitab. Aga sa varem olid joonistanud ka? Jah, ma olen ikka laste kunstikooli läbi teinud. Siis üks asi vist teiseni ja leidsin selle rahvaülikooli üles. Ta tuli minuni kuidagi nii häkitsi. Sündis päeva pealt see tahe, aga see on ammu juba. See on 2000, ma arvan, 2002 äkki juba. Ja siis, no Haime oli ka noor ja rapsakan siis. Ja siis see jõuk, kes me siis sinna tema juurde kokku tulime, võt selle jõuguga, ma käin sinna maani läbi. Temast on prantslane juba saanud ja võt tema, kui me seal käime, siis tuleb paar taani naist ka veel juurde. Ja meie siis 8 lähme, nii et selle seltskonna, kes me 2002. aastal siin majas, siin tolles tuvas kohtusime. Ja selles kunstiklassis. Täpselt, seal kus me kohtusime. Niilise keelja päeval oli unnikus maali. Täpselt. Ja võt seal me kohtusime ja võt selle seltskonnaga me käime tänapäevani läbi. Aga nendest on mõnest saanud ju päris kunstnik, kelle võtmus näiteks. Ja me käime kõik läbi. See on kuidagi selline sõpruskond, kes ma arvan, on surmani. Need on need inimesed. No seda on nimeline kuulata tegelikult. Kõige paremad sõbrad on tulnud siit seite vahelt. Parimad sõbrad on ikka põlikustik. 4 aastat sai ju käinud ikkagi Aime Maali koolis. Ja siis natuke apukuki juures õppisin veel ja siis käisin veel kõrgemas kunstikoolis natuke juurde tudeerimas paaril aastal. Ja nii et ta kunst oli kõpitud ka, et loma jagu. Selle vastu tõesti tundi kuni, aga see on ka üks signatuur maal ja mul on see Facebookis juba on seal peal ka. Ma oma Facebookis selle siis seal on pea sees. Siin peaks peal olema kuskil 200 inimest. Kas sa tavaliselt alati pildistad enne ja teed või seda mõned on tehtud ka otse? Otse, aga see oli väga alguses, no siis kui ma ikka väga tolla aegel olin. See on nüüd lemmeräämust, et lemmeräämust, mõtlen ammu juba. Hästi äge koht on see. See oli hästi äge koht, vesi tuli, meri tuli kaldasse, õhtu meilin aeg, peaksid tegi pilt, vittide mea jõud. Noh, nii on teika antel, eks ole. Aga seal üks kift noorpaar, neil üks kohe. Et siis on nagu sõbrad. On veel ilusel õhtul, eks ole.
lause mis lauseni, asi mis asjani ja siis oligi, et noh, kus sa nüüd paned või mis teed nende maalidega? Noh, oli ju. Ja siis, ei nad seisavad kapi taga, kõik nüüd eelisse. Pooled on raamindude pooled, mitte kodu on ka maale täis. Ja siis tuli ettepanek, et aga anname sulle suure saali ja paneme maalid üles. Pooled on ju praktiliselt enne siia tulekut ei raamatust välja. Ega siis alati joone viimased ju kõik need urvaat ja maalid. Need on ikkagi kohe otse tõin välja tulin siia. Mulle anti number ette, 10-12. Ja ma ei ole palju siin on. 12. Mul oleks mõni juurdamatud, aga minu arust ei ole mõni enam juurde. 12 ja aga noh, kodu on täis. Aga valik sai tehtud. Igast ilmakaarest ja aga noh, eks seda ilmakaar on seal kodus oli küll. Ma käin juba 10 aastat juba mööda maailma selle reisimus ja maailmas. Aga väga palju kingin ära. Nii kui tuleb jällegi kõva juube 50-60-70, siis on ilus maali kinkida. Mulle meil üks 3 päeva, kui ma lähen, ütleme ka, ühtas kõik lähen sinna Horvaatiasse, ühtas kõik, kuhu ma lähen Itaaliasse, esimest 3 päeva saab ütledega välja, pintsi poole ka ei liigu, sest ma tahan seda endasse ahmida, seda, võt niimoodi tunda seda kõike. Ma tahan seda pitsat, pastat, veini, vett, merd ja mehi. Ma tahan seda kõike saada, ma tahan seda näha, ma tahan tantsida, ma tahan nii sama kõikid olla. Ja siis, kui mul see kõik on käes ja natuke nüüd kui päeva käsid, siis ma liikun tavaliselt maali poole. Siis on selline cool down ja siis leian värvid, leian pinslid ja siis läheb lahti, siis paar päeva ma maalin pidevalt. Ja nüüd ma lasen juba 6. aastat keraamikat. Meedis, see on muidugi, sul on ju imelised tööd seal vaksemas. Ja ma ootan, et tahab siia ka vitriini saada, aga ei saasta. Saastakin juba selle meie fantastilise Eeva juures. No see on jälle isikult küsimus. Ma olen ise niisugune hulleks olet, et inimene, kelle ma midagi taha, seda ma ka vastavad. Kust laav on mul see keraamika? Kindlaku on. Kunstis on ka see, kas sa, tähendab keraamikas, on see, et kust ta tuleb sul see? Kust see asi sul tuleb? Kui ta tuleb sisemisest, põlemisest, siis kas sa oled seda teinud aasta, see 2-3, mis vahet seal on? Seal ei ole mingit vahet. Kui ma läksin Eeva juurde, siis tegelikult ma ei ole kunagi savi käes hoidnud. Mu esimesed 3 kaussi on niivõrd imelised, niivõrd ilusad, et nad on mul kodus praegu aukohal. Just nimelt need esimesed 3 karukaussi. Need on mul lemmik asjad. Nad tulid nii hästi välja, kui ma elus esimest korda hoidsin saali tehas. Ja ka kõik ei õnnestu. Täpselt nii, et kui sul on sealt seest midagi tulemas, siis ta tuleb. Aga muidugi mulle ei ole ühtegi tellimustööd. Me seal käib ka väga palju tüdrukud, kes teevad ka tellimustööd. Aga mina tellin ise midagi. No muidugi kindlasti ma teen keraamikat kinkimiseks, põhiliselt kinkimiseks, et ma tahan oma näputööst jätta neile mälestuse. Kindlasti lapsed on saanud päest lapsed, uude, ema, mille ma elab veel. Ja mulle endale meeldib ka, et mu ümber on minu nõud, minu signatuuri nõud. Nothing simple. Minu kogumärk.
nüüd ma panen kõigil oma, oma tassidele, tandrikutele, kaussidele, mis iganeid asjad ja pidinatele. Panen oma, oma sinnaturi peale. Ja muidugi see, see kõva sisem põlemismootoriga meie koolitaja Eva. Imeline inimene. Ja. Ma praegu tuli selline mõte, et kas sa mõne koogi peale ei ole tahtnud maali teha, noh, valmis teha mingi maali, siis kas trükitakse? See on hea mõte. Sa ei ole tulnud selle peale või? Ei ole! Ja küll pool kasutust mulle. Ja! Ja. Ei ole, ei ole. Ka ilmestan kogu aeg, et kuidas on, et see jätkub, mida jagada. Sa teed järelikult nii palju juurde kogu aeg, et sa teed ju igas töötavas viis uut asja. Aga arvesta seda, et igas retseptis on vähemalt 7-8 alamõiku. Eks see nii ei ole, et teeme päivna. See on üks ainuke asja, aga mis sinna kõik juurde läheb? Või siis teeme tordi. Tord koosneb vähemalt 8 erinevast retseptist. Eks see nii on. Aga noh, eks ma ikka kogun ka neid, ma ju käin ja ma lähen selle aastal ja neljas kohas käinud. Ja ma lähen, kui see vaimustas sinuga nii kiitis, et kus see oli alles tööga. See ei ole üle kõige. No muidugi, mina ei ole käinud sul seal, aga noh, ma ju kuulen küll siin kui seal. Võib-olla see keskkond ja see sinu olemus jõuda, et see plus muidugi retsepti. Seda ma ei tea. Miks ta jahtu teistmoodi on? Mida aapiku või kus ma välja? Esimene grupp oli 2012 oktober. Tead, mis 67 gruppi on olnud Wernerit pluss need dessertid. Muidugi selle ajal on ruum õudselt suur fänn klaamu. Saada Eesti parima kondiitori toote auhind. Need on legendid. Need on legendid. See on nõel heinakuhus. Arvesta seda, kui palju on mu selja taga. Seda sama astelpaju rulli me pakkusin siis presidenti vastuotuga. Seda sama astelpaju toorustiumi. Katsetasite siis natuke ka töötaas või seal tegite valmis retsepti? Ma ei katseta midagi, mul on kõik valmis enne, kui ma lähen. Aga see oli nagu esimene kord? Jah, see oli esmaesitlus ja nii jäi. Ja see välimuse pikk-pikk. Ja ma ei tea, see kui ma mõtlen, kus on maalid ja keraamika tööd on tohutud suured seal ja palju. Mida sul seda puhut ei oleks aega ette? Verneri tööd. No, seda ma teen kogu aega. No võt! Kusta ikka, kusta? Tundas jõuab. Ei, seda ma teen, kega ma siis... Need on ikka obi. Nii, on ikka obi. Aga mul peret ei ole. Pere on kõik suur. No, mis sul on oma moodi? Pere on kõik juba oma. Oma saanes laiali, eks ole. Aga no... Vana ema kohustused, neid ma ei jäta liiagi. Need on veel lisaks. Kas nemad on minna ka sinu pisikud saanud endale, kas kooki tegemise või maalimise keramika? Sul on nii hea küsimus oli. Väikene poiss on praegu nüüd niimoodi, et jah, ongi. Istubki nägu retseptis ja tema tuleb nii hirmsasti küpsetada. Ma ütlesin, et kus sa seda pärinud oled, et mina ei kodus ei küpseta. Mina ei kodus ei küpseta, kohe mitte mingil tingimusel. Aga näed, ta tahab teha, ennaks ta teab, mida ma teen. Ja tahab teha ja hirmsasti tahab teha. Et noh, vaatame. Ja vanem poiss on väga musikaalne. Ja siis ta laulab hästi ja tantsib hästi ja siis kõige vaatama. Kuule, aga õie, nüüd me oleme avalikustanud, siin on kaks annet veel, maalimine ja keraamika, lisaks kookidele, aga äkki sul on veel mõni, millest me ei teagi, või äkki on midagi plaanis, millega tegelema hakata. Ei avalda, jah. Itaalia keelt ma olen siin õppinud ju, neli aastat.
Nii et aga mind on tegelikult selle majaga sidunud ju kogu aeg, kogu aeg. Ikka 20 aastat olen ma ikkagi selle majaga ühtepidi seotud, teisepidi seotud. No. Aga mis sa itaalia keelega teinud oled peale selle? No ütleme siis nii, et ega ma ennast maha müüin lasen. Ikka parlaaretame ikka edasi ja parlaaretame edasi, nii et ega ta väga niisugune tundmatu koht ei ole. Ma olen tegelikult ju ka luuehteid teinud ja siin seal teises majas ja väga, väga meeldib fotokunst ja ma ei saa seda mitte kuidagi teha. Mitte kuidagi mulle ei oksuks ta. Individuaalõpet sa keha võtta, kui sul meeldib gruppis õppida just? Aga mulle meeldivad ka inimesed. Mulle meeldivad kõik inimesed, kellega ma seal gruppis suhtlen. Ma olen ise kõva suhtleja ja karjajuht, nagu öeldakse. Ja individuaalõppe on ka üks variant. Aga sa mõtle, kui kift see on, kui sul on ümberringi sama lolli kui ise, eks ole. Üks lollim kui teine ja siis, kui siis midagi välja tuleb, siis on niisugune vau! Noh, väiksed loodid, kõik asja juures. Muffin simple. Ei noh, ma ei saa. Mitte midagi lihtsalt.